Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Nana Dina, gaputan nakita na nga engkarga ni Nana Dali, dagiti kaus na iti maleta. Iti sabali abangir, nakaungat ni Don Amado, gaputan nagbalinan abastos, ti panagsasao ni Dorina, kadakwada. Isuan na ibaga ti Don, asaan dalang na pagadalan da itoy, no kanayon matlaeng, ti panakiapapa na. Gapu iti dayta, nagbartak manan ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Charis, agsupli tayo jayban. Kayat ko pa'y ti aginom. Pasensya kayon, Auntie Dina. Jak nalapdan ti panagbartek ni Dorina. Iso nga intulod kun dito'y balayo. Madanaganak ngamin para kan kuana. Awan basol mo balasang ko. Agyaman nagpaikit di. Gaputa intulod mo ti anak ko diti balay. Jan, iho. Umay ka. Tulungan na ka mang isarak iti kabsat mo iti silid na. Un mami. Umay kan manang Dorina. Kumput ka kanyak. Asibayan ka. Tapno saan ka matumba. Kayat ko pa'y ti uminom. Nasakit, tinakam ko ka ni Daddy. Sanak nga ipatpatag. Saan apod no dayta? Ipatpatag na ka ni Daddy. Saan na lang amin nakayat nga agbalin ang miserable ti biyag mo? Iso may sursuro da kay tinasayaat. Alam, aginanakan, agsasarita tayong tulaangan inton saan kan anabartek. Anya nga tati aramiden ta iti daya at tao. Kasano a disiplinaan, kat awan mat dengdenggen na apang magbaga. Saan talata sardayan abagbagaan, Amado? Patsak nga agbaliw tumutlaang ti anak ta. Kaasimot no sumuko ta amang koreher kan kuana. Ngaman niya nga ro ti rumbang nga aramiden ta. Wenno, ipantalaan nga ni di Amerika, tabarang agnakam no mayadayo kada tayo. Ha? Panagkunam ka di kat dayta tinasayaat nga aramiden ta? Anya ti amu tayo. Amangan met no dayta ti pagnakman ni Dorina. Ipalubos nga ta ni Dali, nga yadayuta dito Pilipinas ni Dorina? Panagkunakit kayat na, nang runa no ipalawag mo ken kwa na ti rason no apay nga aramiden ta dayta. Sige nga Rod. Padasan ta kasarita ni Dorina, maipapan iti daytoy. Unay mat nagtikastoy. Nagsakit ti ulok. Adto iti kapem, Dorina. Agkape ka. Tapno maika ti hangover mo. Idasaran ka iti kanom inton madamdama. Sika manan? Awan la ka din ti sabali a rupa a makitak ita. No di sika? Pasensya kan. Sisyak mo't lang amin akatulong yo. Malaksid ano kayat mo apumanaw akon. Kat si kanton ti makaam mo amang isagana kadagiti amin akasapulam. Anya? Apay? Panagkunam ka di kat sikala ang ti mabalin akatulong mi ditoy? Ado pa'y dagiti masapulan ang nasaysaya at nga adayo ngam iti sika. Ala, adaywan na kun ditoy. Numabalbalin. Jakun kayat ang makita ti panagruprupam. Nagsakit mo ti panagsasaom, Dorina. Ngumala, pumanaw aklaang no day ti pakaragsakam. Talaga? Nagbayagan ngay? Itan ti ipapanaw mo? Saan ka alapdan no dayta ti ipagarup mo? Talaga di mo mapaliwan ti kastanga ugalim, Dorina. Daddy, anda kayo gayam dita? Nangeg ko ti panagsasaom kinitali. Apay ka ti anagdagsan tirik nam kiniyaya madali. Anya ti basol na kan ka, ha? Sir Amado, saan yun nga ungtan ni Dorina? Talaga siguro asan anaragsak no daak dito ibalayo. Iso anasaysaya at laangan no pumanawak. Tapno agtalnan ti panunot na. Masikuran siguro ang makakitkita kanyak. Iso akasta. Saan, Dali? Saan ka pumanaw?
Saan na ni Dorina timang papanaw ken ka dito'y balay? Gaputan na suruken na 30 atawan ti panagserbim kada kami. Anya? Talaga gayam an napatpatagday ta ababaunan ngam iti siyak, Daddy. No kastamot lang. Pumanaw akong dito'y balay, itamot lang. Sana na masapula pumanaw ka, Dorina. Urayam laangan ti ipapan mo ija Amerika. Anya? Ipandak iji Amerika, Daddy? Husto tinanghig mo. Ipanda ka ni ija Amerika, kat ijay kan nga agadal. Anya? Nga maapay. Amoyo ka din o kayat ko timapan ijay mo no saan? Kayat mo man wanusan, masapol nga agtungpal ka iti kayat mi ang mapasamak. Mapan ka pay lang ija Amerika, tabarang maamiris mo dagiti biddot nga aramidam. Anya? Dayta ka timadi kada kayo. Kanayo na da kayo ti masursurot. Diyo pa'y damagan, no anya ti marikriknak. Mapan ka pay lang ija Amerika, tapno agnakim ka. Talaga asandak nga ipatpatag. Napatpatag ka na kayo dayto akatulong nga miti siyak. Di mo iraman ni Yaya madali iti daytoy asaritaan. Agnakem kan, tapno saan ka akanayon a maungungtan, Dorina. Diyak kaya ti mapaniji Amerika. Agtalawak dito balay. No ipilit yu ti kaya tiyo, Daddy. Dina, apay akalat nga inawis nak dito'y restaurant. Adda ka di pariko? Adda, Mare. Pagparparikutan mi una yan ni Dorina nga anak. Saanan adumdumgag iti pang magbaga. Sapay ka na yun ani dali ti pagpupudutan na. Anya? Apay matakas ta? Saan mi amaawatan ti ugali ni Dorina itamare? Kasla nagrigat mo ta na makaawat. Natangkan una yan ti ulo na. Disiplinaan nyo Dosaan nyo mat, uray maminsan laan. Mabutang kami ngamihin. Kasano nagtalaw kat saanan nga agsubli. Sigurado asaan ang maawat ti konsensya. No kasta bilang ti mapasamak. Kat, anya nga ron ti plano yung aramidan. Baybay anyo kadilatan, akas jeti aramidan na. Saan, Mare Alma? Plano mi nga agasawa nga ipanlaangan ni Dorina iti Amerika. Barang makapagpanunot iti nasaya, numayadayo kada kami. Panagkunak, Mare, saan aday ta ti solusyon? Amangan no ad-adda ako maro, ti madinga ugali na no kasta ti aramidan nyo. Panagkunak, nasaysaya at no dito'y latad. Tapno makita yu, no anya dagiti aramidan na. Agyaman ak, Mare. Bayam ta ibagak ti opinyon mo kani Amado. Pagsaritaan minto manan daytoy abanag. Agyaman na, Yaya Dali. Ay na, nagbanglo. Kan, ay na, nadalos manan dagiti uniformek. Awan anyaman na, Barok. Katagyaman na gaputa magustuam ti pannakalabad agiti kaus mo. Katun Yaya. Talaga mo't ngamin anadalos ti panaglablabam. Rumbang laeng anadalos. Gaputa susweldo ang dakmet. Ar-aramidak dagiti pagrebengak. Tasaan kat amasango dagiti dadakkelyo. Malakit din, alaamon ti balon mo tamapankan. Amangan numala daw ka. Agur-ura yun ti driver yu ijay garahe. Unyaya, kat ulitak ti agyaman kada kayo. Gapu iti kinasaya at yu kada kami. Dali, nalpas mo ka din dagiti aramidam. Mabalinta ka diti agsarita. Ay, uwan, madam. Anya ka diti ibagayo, ay mabitla ang tamangisagan ak iti Diyos a pagpalamiis tayo. Sige laeng. Adto'y, madam. Agyaman nak, Dali. Ay,
Nabang-aran akpay nga iminom iti nalamiis. Anya di ko na yung nga ibagayo, madam. Kaya't kakasarita, maipapan iti mapaspasamak ita ni Dorina. Anya ka diti maibagam, maipapan iti dayjay. Anya ti kayat mo nga aramidan. Kayat mo ka din nga... Saan, madam? Amang ano ad da aguraan nak, numaamon na ti maipapan iti dayta. Adda kada kayo ti pangadeng. Aramiden nyo ti amuyo ang makapasaya at kankwana. Gaputada kayo ti dadakkel na. Sigurado ka? Wan, madam. Amok nga ipatpatag yun ni Dorina. Kat makapasaya at kankwana ti anyaman nga aramiden nyo. Agyaman ak nga rod no kasta, Dali. Talaga ang nagsaya at katao. Sapay la kuma, tagbaliwan ti madiagalad ni Dorina. Patya ka mapasamak to dayta, madam. Saan tayo latta asardengan abagbagaan. Bareng dumteng tumot laeng dayta. Wan, Dali. Agtitinulong tayo amang bagbagakan kwa na. Tapno mabaliwan na timadi nga ugali na. Jan! Jan! Umasidag ka man ditoy! Apay ka di manang. Anya ti bagam? Bagkatam da kito'y ginatgatang ko diti kotse. Kat isarag mo ijay seled ko. Darasam. Anya? Ngam, apay asyak manang. At damot dagiti babaunan tayo Kan may sa, at dapay ngamin araramidak. Project Media School. Isamsambut ko dayjay. Ang reklamo ka kadi, ha? Kayat mo tatong paen ka manan? Ha? Sige nga rod manang. Aramido kong ti ibagbagam. Basta saan ka manan nga agungat. Kasta ti kayat ko. Bumawiakan ka. Gaputa ka na yun dak nga ong tandamami kan dadi. Ha? Ala, dara sumapagkatan dagiti ginatgatang ko. Apay a pinagbagkat mo ti kabsat mo kadagiti ginatgatang mo, Dorina. Amumat nga dar-aramiden na. At daak mat amang bagkat. Apay, nalalaing ka kading am iti siya? Ha? Si kakadi ti amo iti dayto a pagtaengan, ha? Ay isaan, Dorina. Awanan ti adupay asao. Di nakpakibiyangan iti kayat kong aramidan. Gaputa katulong ka laang. Nawatam! Pasensya kan, Dorina. Sige, panawan ka pa'y dito'y. Una yun, di kasya apa nagsasaon ni Dorina. Ibaga na latta ti kayat na nga ibaga. Nga uray makapasakit itirik na. Good morning, Dorina. Mayatiisa mo, Apay, napagustuhan ka di manan ti kayat mo? Maragsa ka naglaang. Tauray ka na yun nakamaungtan kadamami kan dadi. Maaramid ko man ti kayat ko iti kabsat ko. Kastamot din iti dahi abakat dali. Agin lalaing. Anya? Kat, anya manan ti inaramid mo, Aber? Basta, ado ti impaaramid ko kadakwada. Kat, pakaragsakak dayta. Ay na, Dorina, di ka maaawatan. Imbis kit di nga concentrate ka iti panagadal mo. Saan mat? Tadagitamat bambanag nga awan serserbi na ti pagtaktaktakam. Kat, dayti nga ro ti pakaragsakak. Isu nga aramidak lata ti kayat ko nga aramidan. Gaputaawan matla ang ti maaramidan da. Hijak mo kan ka, Dorina. Umay kakit din. Sumrektan iti sumaruno a klase tayo tapno saan tamala daw. Hello kada kayo adwa, Charis, Dorina. Naka-order kayo ka din? Apay nga da ka manan ditoy, Daniel. Kan may sa, anya ko matibibiyang mo na naka-order ka minwano saan pa'y. Anya ka ka di, Dorina. Apay ka di madan asupsup na daap ni Daniel. Awan mat madingar aramidan na kan ka, Jak ngamin kayat nga umasidag ka data. Nagalastiro pa na, idinto ta nagpipintas ta. Sumardeng kan. Saan ka kumamang rugi iti riribok? Ay, kwa Daniel. Nalpasan na naka-order kami. Uro-urayan milangan. Da kayo ngay ka ni Jan? Napanpay lang nag-order ni Jan iti makan.
Hangem, mabalin ka di, adito'y kami nangagtugaw. Uray, tawan mo't kaabay yo. Ado ti mabalin nyo apagyanan ditoy. Ng pangasiyo. Saan adito'y ayan mi? Alang rod, mangsapulaklangan iti sabali alamisaan. Ang mga no sabwagan nakmanan iti pulbos. Mida! Nagkalma ka kumandorina. Baybay amon a pumanaw ni Daniel. No talaga asaan mo akayat a makisango ka data. Kumusta ti panagadalyo adwa? Jan, Dorina. Saan kayo kadi amarigatan? Ha? Kwa, mami, saan? Naglaingak to pa ija school. Sa anak mo't kid di amarigatan, mami, daddy. Kabaalak, ang auresan asyak ti kalaingan ija school mi. Saan mo tamasapula si katikalaingan ni Eskulyo, iho? Tinapatag kat makasurusuro ka itinasayaat. Anya? Paspasagidan dak ka di manen, daddy? Dorina, iha. Saan akasta ti kayat asaon ni dadim iti daytaan na ibagana iti kabsat mo? Ala, mangan tayo pa'y. Kalpasan na. Agsasarita tayo, Dorina. Adda kayat mi nga ibaga kinimamim. Ala, agtugaw ka, Dorina. Mabayag ka di pa nagsarita tayo, daddy, mami. Makaturturo kak ngaminan. Saan ka nga agbali na bastos? Ala, agtugaw ka. Wan mat ngamin iha. Agtugaw ka pa'y tadenggam dagiti ibagami ka ni dadim. Nakatugawa ko, mami. Ibaga yun, no anya ti kayat yung nga ibaga. Ulitak nga ibaga. Kayat mi, ngagnait ka pa'y langit di Amerika. Ijay kan nga agadal. Talaga ka di nga ipilit yun dayta, daddy? Jak kayat ti mapanijay. Jak kayat ti mayadayo kata kayo. Ngamday ta ti pangadeng mi ka ni dadim iha. San abale? Agsubli kanto ditoy no kayat mo. Basta ijay ka nga agadal. Adamot ijay da uncle mo adonato. Patsyak asaan da ka baybayan. Sikapay laang ti agnaed iti balay tayo ijay. Nukumatasan na natangkan ti ulom. Adayo ko mapanunot mi kinimamim ti mangipanken ka iti Amerika. Talaga asandak nga ipatpatag. Dorina! Agsubli ka ditoy! Kasarsarita na kapailang! Baybay ang pailaang amado. Nalabit ang maawatan ng tumatlaang tirasunta. No apay nga aramidon tati kastoy. Nangagkuti pa nagsasarita yu kada Dorina, madam. Dali. Madanaganak. Amangan kit dimot no pumanaw no pilitan yu ama pa ni ijay Amerika. Saan mo't siguro? Sapay la kuma. Tamaawatan na tirason mi. No apay akayat mi nga ipan ijay Amerika. Anya din baga ni Sir Galvez kan ka? Apay a pinaayaban na ka? Charis, jak dinamnama da ito'y. Oh, apay ka di akas na tilangham. Kasla mariribukan ka. Friend, mananaganak. Ad-ad na nakaungat nakdadadi kan mami. Apay ka di. Ibagam ko makanyak no niya ti parikot. Saan naggayam ang makapagturpo si ti high school? Gaputa ado dagiti back subject ko. Anya? Saan ka makaturpos? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.